Ahellil wis 134, asefru n walluy yeqqar: Barket Ameɣlal, kenwi merra s iqeddacen n Umeɣlal, i yesɛeddayen uḍan deg uxxam n Umeɣlal. Refdet ifassen-nwen s amkan iqedsen, barket Ameɣlal. Ameɣlal ad k-id-ibarek si Siyun, netta i ixelqen igenwan d lqaɛa. Amin, amin, amin.